Ini dia nih, bukan kaleng-kaleng. Mesin ajaib pengubah sampah dapur jadi emas buat tanaman. Bayangkan, teknologi keren ini bukan cuma mengurangi limbah planet kita tercinta, tapi juga jadi solusi pintar buat sampah organik yang sering bikin pusing. Dengan sistem pencampuran dan aerasi yang canggih kayak lagi ngedance, mesin ini mempercepat proses dekomposisi. Alhasil komposnya kayak nutrisi, siap panen buat menyuburkan tanah. Tunggu dulu. Nggak cuma itu, sistem irigasi canggihnya juga pinter banget jaga kelembaban. Bikin tanah makin cinta, panen jadi lebih sehat, dan lingkungan auto bersih. Ini bukan sekadar daur ulang biasa loh ya, tapi langkah nyata menuju masa depan, tanpa drama sampah. Nah, sekarang giliran kamu. Menurut kamu, inovasi ajaib kayak gini cocoknya dikembangin di lingkungan mana nih? Komplek rumah, pasar, atau justru di bulan sekalian? Coba komen guys.